Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fa fa domi, adaka daka maleka, singa singa omu, muke, kutu kutu dyandya, wakatike wayo, e wayo, kisi kadese, dasi kadese, frambosi wayo. Saamaka mu yee ten kisi, 9 yali kaba yeepi u nanga Nami Bita fu bita hii sikin, puu a kaasikaasi nanga a problem di abi a yedi uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa anga tonka fatu nanga kwasi bita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eeyo, Nami Bita, kwasi bita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasi bita salf, den abi en gi i tu. Enke umanpikin, tan bun fi i sikin, da den abi gi yu aandoya nanga bisangula. Nami Bita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Luchon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé Kantoor, Wanika Drugstore, Alice Drugstore, en mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. E-mail namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon ook tu na a nombu 85728885 en app go na a nombu 8751968. Nami Bita. Tide na tu dei wooko, 7 december fu a yali 2021. Den bali wan syutyoli, disi na yu eigi nyunsu. Na minister fu sikowtu, dati na minister Kenneth Amoksi, eside a be abi wan miti anga den regiocommandant, dati na den commandant di de na den verschillende districten. A abi wan miti anga den, en uit a miti ya so dan den e piki u taki na a ministerie o kon nanga wan operatie Veilig Suriname. A operatie ya so o bigin 15 december en a o go doo fo mun langa te enke taa yali 2022. A ini a operatie ya so dan den sikowtu o de moo te zien. Ai go erom taki den o wooko tapu den fufuu, den fufuu nownow. Ook tu na pisi fu den lockdown overtreders, den o luku a pisi ya tu, eside tijdens a miti. Dan a taki taki den o luku go na a pisi fu sooto den lockdown overtreders nownow. Bika dan a kon gei enke son sama ná yee, yu e kisi a sama tide, tamaa e kisi en, taa tamaa e kisi en baka. En fu dati ede meke dan den o luku a toli ya so moo fini, taki den o go tapu a punt pe den e sooto den lockdown overtreders. Ook tu a ini a operatie ya so den o luku go na a se fu geluidsoverlast, bika na plaatsvervangend KC, korpschef, dati na commissaris Henry Seedorf, tyai kon fu si taki efu u luku fini, dan a kon gei enke a kon de wan ala dei sani, taki sama e daai poku bingbing, e stoor taa sama. Ook tu a pisi ya den o luku. Verder ook tu a pisi fu drugs, a drugshandel. En so yu abi bepaalde taa taa sani di o de a ini a operatie ya so. A operatie ya so mu solugu taki a kondee Saanan kon moo veilig. Eside dan so Saanan anga Nederland, dan den teken wan wooko makandii. A wooko makandii ya so teken a ini Den Haag. En minister Albert Ramdin fu a ministerie fu Dorosei Kondee makandii anga burgemeester Jan van Zanen teken na wooko makandii ya so. A wooko makandii ya e hou in taki dan den verschillende gemeentes fu Saanan, correctie, fu Nederland, dan den o yeepi den districten a ini Saanan fu solugu taki a foluku kan libi moo vrij. Den o yeepi den districten fu Saanan anga verschillende projecten. Den DC kan dien projecten in, en dan na a se fu Holland, Nederland kondee, dan den o luku fa den kan yeepi Saanan anga den projecten ya so. Na baka 10 yali baka di wan wooko makandii teken tussen Saanan anga na Vereniging fu Nederlandse Gemeenten. Eside dan so wan drukte be de na den verschillende pompstation. Dati wani taki den oliemaatschappijen Sol anga Rubis be gi gaan lanti te anga 5 december fu den pai a paiman san den abi na den bedrijven ya so. Ai go om 150 miljoen Saanan dala. A de so taki dan Saanan abi a paiman ya so, en na minister Saskia Walden akisi den bedrijven teke di den wooko fu luku fa den kan pai a paiman ya. Want a probleem di e pee na taki ook tu na bond fu den service station, dati na SSEB. Dan ook tu den sama de taki taki eigenlijk den wani moo moni, den wani na olieprijs moo opo. Bepaalde fu den service station eside be tapu den pompu fu den, bika bepaalde fu den no be abi fuu oli moo fu lever gi a volk. Ma nownow u begrijp taki den olieboto de onderweg e kon a Saanan. En binnenkort dan den pompstations o abi genoeg oli baka. Ma minister Walden e piki u taki en be abi wan taki anga masaa Roy Boedoe, di abi Roy Boedoe Enterprises, en Roy Boedoe taki en abi genoeg diesel anga gasoline gi a Saanan bevolking. Dus ai piki u taki u ná abi fu buuya ofu go lon go a den pompstation fu a sani kon druk. A taki en abi genoeg oli. En ook tu den pompstation fi en, a ná o tapu den. Dus oli de na a se fu den Roy Boedoe pompstation. Te u luku go na a se fu a COVID-situatie a ini wi kondee, da wi si taki fu eside go miti tide, dan na dii sama kon lasi libi door a corona siki. En ook tu wi si taki 43 sama de positief baka. De meeste fu den sama ya so na sama di kisi a siki a ini Paramaribo, of kon taki komoto na a se fu Paramaribo. Baka dati seibin komoto na a se fu Wanica, dii komoto na a se fu Nickerie, tu komoto na a se fu Commewijne, en tu komoto na a se fu Saramacca. En 13 taa sama komoto fu verschillende delen, verschillende taa districten. Na so a COVID website e piki wi tide. Ook tu ná wan sama kon deesi door a siki ya so. En dati wani taki te enke now da na 22 sama de a ini a dyosu ete, pe aiti fu den sama ya so didon a ini a intensive care. Anga disi da u kon doo na a kaba fu den nyunsu fu ini se kondee. U o diingi wan neki wataa, baka dati u e go doo anga den nyunsu fu doose kondee. Meke u go luku fa den sama fu Namibita e meke na a sopu fu den. Baka dati, da den e toko en puu anga nefi fu puu na nyanyan fu na koonoto. Da den e tyai en go mii na a masin. Bika disi ya e heepi den fu kan boo den ana pikinso. Baka dati, da den e poti en na wataa te a siibi te, da den e puu na sukuma teke. Te den puu na sukuma, da a sukuma ne den o boli. Fuuku mamanten, da den e baka en a faya tapu. Na so na oli e komoto, en fu na oli, da den e meke kwasibita sopu ofuso kaapa sopu anga en. Na Soolan sopu e meke fu na kwasibita sopu anga kaapa sopu fu namibita fu puu ala kaasikaasi na yu sikin. Soseefi wataa sopu u e meke tapu bestelling fu wasi tyobo sani vanaf 5 liter. Owktu i kan kon begi i patu a den sama fu Namibita. En i kan bel tapu a nummer 87 51 968. Namibita, the best. Den nyunsu fu doose kondee e tyai u go na a se fu WHO. A World Health Organization na a gaan gusontu organisatie a ini wi goontapu. En na einde fu a yali ya so, dan den e luku na den cijfers fu bepaalde siki. Na so den e piki u taki a ini a periode sensi ten di corona de a ini goontapu, dan u e si taki a corona solugu taki den data osu be luku den corona sama moo enke den taa sama. En wan fu den siki san kii fuu sama a ini a pisiten di corona kon na malaria. Den taki te den luku fini, dan na 60 go miti 60 a 9000 sama kon moo kisi malaria moo a yali di be pasa. En fuu fu den sama ya so na be pikinenge, beibi, vooral a ini den poti kondee a ini Afrika. Nownow dan den gi RTS of Mosquirix, dan disi na tu bedrijf di e meke deesi. En den taigi den bedrijf ya so fu den luku efu den kan meke wan vaccinatie gi malaria. A vaccinatie ya so dan den o gi pikinenge, zodat den pikinenge nái lasi libi moo door malaria. Anga disi da u kon doo na a kaba fu a nyunsu fu tide. Te tamaa baka anga moo nyunsu. U tan moi. Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fa fa do mi, a daka daka male, a singa singa omu, munte, kutu kutu dyandya, bakatike wayo, e wayo, kisi kadese, dasi kadese, frambosi wayo. Saamaka mu yee ten kisi, 9 yali kaba yeepi u nanga Namibita fu bita hii sikin, puu a kaaskaasi, nanga a problem di abi a yedi uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa, anga tonka fatu, nanga kwasibita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komusopu fu wasi i sikin. Eeyo, Namibita, kwasibita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasibita zalf, den abi en gi i tu. Enke umanpikin, tambu fi i sikin, da den abi gi yu aandoya nanga bisangula. Namibita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Lichon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé kantoo, Wanica Drugstore, Alice Drugstore, en mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. E-mail na misuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon owktu na a nombu 85728885, en app go na a nombu 8751968. Namibita.